Nyob zoo na yog tsoom phooj ywg sawv daws, cov nyob hauv YouTube los yog saum huab saum cua hauv Facebook ib yam nkaus lawm. Hnub no yog hnub vas thib 14 na, lub 11 hli ntuj xyoo 2021. Kuv yuav coj nej los mus saib npua na yom, no yog pais saib kuv me pub npua na. Ntawm no yog peb cov npua. Cov phooj ywg sawv daws leej twg muaj tshoob muaj kos, tos ntxhais vauv, tos niam tais yawm txiv no ces tiv toj kuv tau na yom, xa tau rau nej txhua lub sij hawm thoob thib li peb sab Xias Khuam ntawm no kuv xa rau nej tau txhua txhua lub sij hawm na. Yog tias tham haum tus nqi thiab no ces xa rau nej txog ntua ntawm vaj ntawm tsev los tau na yom. Ces kuv coj nej los mus saib kuv me pub npua lawm, tag kis no npua mas quaj zom zaws xwb, npua tshaib plab kawg kiag li lawm. Cov npua loj loj zoo noj tshoob zoo tos niam tais yawm txiv tos ntxhais vauv tej ntawd los yeej muaj coob coob tus tas zog na. Ces thiaum no pem puav leej yog nkauj npua tag nrho, ib lub no kaw ib ob tug, tej lub kaw ob tug peb tug yom. Cov me me cov loj loj los muaj tib si na. Peb sib coj los mus ncig saib npua tau yom. Saib ob tug ntawm no ne yog ob tug me tshaj plaws tag nrho ntawm pab npua no. Ob tug ntawm no rog thiab zoo nkauj kheev noj tiag tiag ob tug no. Pub tau muaj ob lub nyuag hlis no xwb loj lawm ntau tas zog li lawm. Thaum yuav los ib tug 1 lab na, tam sim no twb tsim ib tug yuav ze rau 2 lab ncov lawm na tam sim no na. Kheev noj tiag tiag li, toob zoo nkauj tshaj plaws ob tug no. Saib ob tug ntawm no thiab yom, ob tug no los kuj yog ob tug zoo nkauj kawg kiag, kheev noj tiag tiag li. Ob tug ntawm no tam sim no tus nqi ib tug thaj tsam 2 lab na ob tug no. Zoo nkauj kawg kiag li, kheev noj tiag tiag li, kaw ib khub ib khub li no yom. Saib rau ob tug loj zog sab tom no thiab. Ob tug tom no thaum yuav los yog 4 lab, 4 lab cas me? Yuav los 5 lab 2 los. Tam sim no ntshe tsim ib tug ntshe 3 lab tawm yom. Tom no saib, pub li no xwb, pub pob kws hauv xyaw kav tsawb xwb, coob coob tus lawm ces tsis muaj zaub npua pub lawm, caij no ces pub kav tsawb xwb. Zoo nkauj tiag tiag, kheev noj tiag tiag, ob tug no loj sai tiag tiag li. Nyuam qhuav yuav los tau ob hlis no xwb no ob tug no. Kheev noj tiag tiag li. Kaw coob coob li no kiag, kaw pawg lug tej no xwb, ob tug me me tas tas ces nyob ntawm no. Cov no ces tab tom zoo zoo hu plig es poj niam tshiab xwb, ob tug no. Ob tug no nyaj zoo los yom niam? Tab tom zoo zoo ua neeb kho tej xwb cov no na. Tam sim no npua kim kim lawm ces cov no ces tus laj dav 3 lab tawm ntawd ces yeej yog tias thwj xwb na cov no. Npua ces tam sim no cov pha li no ces tab tom khwv thwj ces koj yuav muag siab ho tsis tau zoo muag, koj yuav muag qis ho khuv xim no ces cov no ces tab tom zoo zoo yuav, tus yuav los zoo yuav, ho tus muag tsis tshua zoo muag na cov no na. Ho cov me li ob tug no no ces ho kim ib zaug thiab na cov no na. No yog kuv tus phaj nyuj ntswj liab thiab. Saib los rau ob tug ntawm no thiab. Ub, loj tiag tiag tus no, tus no ces zoo noj tshoob xa npais tus no. Tsim laj dav 8 lab 9 lab, tam sim no mas 9 lab tsis lus ne, tus loj loj nej pom pw ntawm no. Tus ntawm no ces noj tshoob xwb ces tseev loj loj li yeej siv tau na tus no na. Ho tus no mas me zog, tus no mas phaj mas li 4 lab na tus no na. Ua sawv me nkees ua li. Pw ko taw tsa nqug xwb sawv tsis tau li tus no. Saib tus no thiab, tus no los yeej loj tas zog, tus no ces zoo noj tshoob tas zog li thiab tus no. Yeej laj dav 9 lab tej tsis lus thiab no tus no. Ua, poj tau tiag tiag li. Rog tiag tiag, tus no loj tiag tiag li. Tsis tau pub, pub li no xwb na, qhauv ces daus li no pub xwb. Ob tug no los yeej loj tas zog li thiab. Tus no los yeej zoo noj tshoob tas zog li thiab tus no. Niam tus me me no puas tau zoo tos ntxhais vauv lam os? Tau nyog yom tus no yom. Tus loj loj tom no ces zoo noj tshoob heev na. Cov no yog cov nqi hnyav hnyav xwb na cov no. Cov phooj ywg sawv daws lub caij no los xuaj muaj covid muaj kab mob thiab, nrhiav npua los nrhiav nyuaj nyuaj tas zog li thiab. Leej twg tau nyab tshiab los yog tau poj niam tshiab toob kas npua no ces hu rau kuv tau na, tiv toj kuv tau na. Tus no mas loj tshaj plaws, tus no mas nrab qaum dav tshaj txhua tus, tus no quaj quaj taug xwb tus no na. Npua mos xwb na tus no na. Loj thiab hnyav tiag tiag. Saib mus rau cov nram no, nram no los tseem tshuav ob peb tus loj tas zog thiab. Tus no los yeej loj tas zog thiab tus no. Tus no mas yog ib tug khov thiab zoo nkauj tshaj plaws tus no. Tso tsis tau txaus thiab tus no ces noj cov tshoob thab mab da tshoob Hmoob tej xwb ces yeej loj heev na, yeej zoo noj thiab na tus no. Tab tom zoo tos niam tais yawm txiv yom tus no niam. Qhuav qhauv mas xyov no xwb, saib ob tug nram no thiab. Tus nram no los yeej ib yam nkaus thiab, tus no los yeej loj tas zog thiab tus no. Tab tom zoo tos niam tais yawm txiv, cov no ces yog mus noj tshoob thab mab da, cov lawv tsis noj loj ces cov no ces yeej zoo noj tas zog na tus no na. Ho tus ntawm no tseem me thiab xwb tus no. Ua cas tus ntawm no quaj taug tas mus no thiab. Tus no los yeej loj tas zog thiab, tus no noj tshoob los yeej zoo thiab tus no. Rog tas zog thiab, rog tsis tau txaus mus cas thiab. Loj dua ntev siab, tes taw loj tas zog, npua ces zoo nkauj tshaj plaws li. Nrab qaum ces dav tiag tiag li tus no. Nqi ces yeej 9 lab tsis luv li cov no. Tha cov loj loj no ces yeej 9 lab, 8 lab tawm 9 lab li na tus no. Dua ntev tiag tiag li tus no. Tus no 8 lab tawm laib lawm yog. Dua mas ntev tiag tiag, tas cov npua ces ntshe tus no dua ntev tshaj plaws tas cov npua no. Loj tiag tiag. Tshuav ib tug nyob tom no thiab. Mus saib tus tom no, tus no tsis tau loj thiab, tus tom no me me aiv xwb, tseem ob tug nkaus tseem zoo zoo ua neeb kho. Xab maim thaud ces ua neeb kho ces cov luaj no thiaj zoo ne, tab sis tam sim no ces lawv xuas cov niag npua luaj plab hlaub ua xwb. Zoo nkauj kawg kiag ib khub, tus no yog tus taw nyuam qhuav sam tsis ntev no yom. Zoo nkauj tiag tiag. Tus no mas yog coj mus kaw thiab coj mus pub mas tus no mas loj lawm tus no. Tus nyuam ntsuab ntsuab tim no los yeej zoo nkauj tas zog li thiab, kaw ib khub li no. Zoo nkauj tshaj plaws, ob tug no txim nqi tus 2 lab tawm lawm ob tug no. Yeej loj thiab na, tsis yog me thiab na. Yeej ib tug laj dav li 30 ham 40, tus no thaj tsam 40 tawm kis lus muaj na. Tus no thaj tsam 38 rau 40 ntawd na. Coob tiag tiag, kaw qhov no pem no na. Coj nej los saib li no xwb tsoom phooj ywg sawv daws, cov npua yeej yog teb cov npua loj loj zoo zoo nkauj thiab zoo zoo noj tshoob noj kos, zoo tos niam tais yawm txiv tos ntxhais vauv. Tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum YouTube los yog saum huab saum cua saum no, hauv Facebook no ib yam nkaus na yom. Yog tias nej leej twg muaj kev yuav siv tsiaj siv npua no ces tiv toj rau kuv tus xov tooj yog 02093949446, los yog kuv tshooj Facebook saum no sau hais tias Lab Vaj no yom. Ces kuv yuav xa rau nej tau thoob thib li peb nroog Xa Vam ntawm no mus rau Mees Noom Hej, Mees Qham tej no xwb. Kuv xa tuaj txog ntua nej chaw tau na. Sib tham kom haum tus nqi xwb ces tsis nyuaj li, hais txog kev xa mus mus los los xwb yom. Tab sis no los yog xub muaj covid thiab ces tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg ho muaj chaw siv es ho nrhiav tsis tau toob kas no los hu tiv toj kuv tau na yom. Npua ces yeej coob coob tus tas zog, nej xav noj tus nqi txij laj dav li 9 lab 10 lab xwb kuv yeej muaj nyob thoob thib li cov npua kuv tau yees los no. Cov txij li 4 5 lab los kuv yeej muaj tag nrho yom. Ho cov me me aiv txij li 2 lab tej zaum kuv yuav tsis tau kam muag thiab vim rau qhov tias xub no los muaj kab mob lawm thiab ces nrhiav tsis tau los pub lawm thiab ces muab muag tawm tas thiab no ces ho tsis muaj tus pub thiab. Ces yog li yuav muag cov loj tawm ua ntu zus tshem cov loj tawm mus ces cia cov me loj zuj zus tuaj thiab yom. Es yog tias leej twg xom cai no los txhob ua siab deb, tiv toj tau rau kuv txhua lub sij hawm kuv xa rau nej thoob thib li kuv yuav xa tau na. Tsoom phooj ywg sawv daws coj nej los saib li no xwb. Lwm niaj lwm zaus peb mam li saib dua thiab, muaj sij hawm no ces peb mam li mus saib nyuj na yom. Ces hnub no ces tsis khoom mus thaij nyuj rau nej saib lawm ces los yees npua los yog tsom npua thaij kuv me pub npua rau peb sawv daws tau saib li no xwb es ua tsaug rau nej txhua tus tseem caum kuv los ua ntu zus thiab. Lwm niaj lwm zaus peb mam li sib ntsib dua na, ua tsaug ntau rau nej txhua tus, kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sib ntsib dua.